Wel, fi wedi cael y fraint o feirniadu y gystadleuaeth cyflwyniad theatrig unigol. Felly yn gyntaf gyda fi Iago. A llongyfarchiadau Iago, achos ges i surprise bach lyflu pan agores i y clip bach ma lan o weld bod ti wedi meddwl tu fas y bocs. A bydden ni byth wedi meddwl am fynd ati i greu rhyw fath o sioe bypedau yn y gystadleuaeth ma. Ond dyna holl bwrpas y gystadleuaeth, i fynd ati i ffindo rhywbeth unigryw sy'n dangos dy gryfder di fel perfformiwr, a dyma'n union nes di trwy ddefnyddio dy lais di, dy gryfder di yn lleisio, a ma' 'na ddawn lleisio gyda ti, ynghyd a chreu rhyw fath o sioe byped ar yr un pryd sy'n gymleth iawn, ond nes ti lwyddo yn ffantastig i greu hi. A o'n i licio'r olygfa bach nes ti greu, gyda Siôn Corn yn clywed y plant yn dod a'n rhithro bant, a yr olygfa i gyd o'n i gyda ti o'r dechrau i'r diwedd. Felly da iawn ti, hollol wych, a fi mor falch bod ti wedi creu rhywbeth unigryw iawn, bydde lot o bobl ddim yn meddwl am greu yn y gystadleuaeth yma. Felly llongyfarchiadau Iago, da iawn ti. Yn ail, Ho, ho, ho! Ble mae fy mince pies? O na! Fi'n cael y plantos yn dod. Yn ail, nes i weld perfformiad Elin. Felly da iawn Elin, o'n i gyda ti o'r cychwyn cynta tan y diwedd fan hyn, a ni ffili help werthin, achos, neu gwenu dim chwerthin, ond gwenu achos bod ti mor, ti mor fyw Oedd e ddim yn teimlo, mae mor rhwydd i fynd over the top gyda cymeriadau fel un sy'n rhai comedi mewn ffordd i raddau, ond nes ti fe mewn ffordd cynnil iawn, a o'n i'n gallu uniaethu gyda ti, a mae 'da ti ddawn comedi spot on, naturiol iawn, falle bod ti'n ystyried ni, ond ma' 'na ar edrychiadau bant o gamera, ar amseru o ymateb i gwsmeriaid arall, a yr side remarks bach o ti'n neud, ond o'n spot on 'da ti, felly llongyfarchiadau ti, mae hwnna'n ddawn sy'n anodd iawn, dyw e ddim yn ddawn sy'n dod yn naturiol i bobl. Mae un dati, nid yw e ddim, a yn lwcus i ti, mae dati, felly llongyfarchiadau, a nes ti ddewis cymeriad fyd sy'n addas iawn i rhywun dy oed i, sy'n bwysig iawn mi'n credu, achos ti'n bod mae'n rhwydd i bobl i neithu gyda wedyn ni pan ni'n gwylio'r perfformiad. Ond o'n i'n gallu gweud bod ti yn gyfforddus iawn, a dwi'n siŵr fyddwn ni'n gweld ti ar lwyfannau Cymru neu ar y sgrin fach yn y dyfodol agos, felly llongyfarchiadau. Sa'n gwybod be wy'n neud fan hyn, chwaith. Ond na fe, doedd ddim cymwysterau da fan hyn dim byd arall. Ges i un tygau. Mewn technoleg bwyd. Fflwc oedd ni fyd. Mae'n rhaid bod rhywbeth yn wirioneddol bod a teisbyn Mrs James, achos oedd ys i halen yn lle siwgr yn y Victoria Sponge. Ac ystelpa amdano fe. Felly i'r feirniadaeth, diolch yn fawr i chi am ddoi berfformiad hollol wahanol. Nes i joio'r ddoi o'n nhw. Ond yn gyntaf, mae Elin, ac yn ail, mae Iago.